kamu di tengah-tengah di rumah tanggamu jala kuhut di pasahat kamu ada Tuhan disoro dohami hula-hulam pasahaton ulusmu jalan nami do nama kela mangido tangiyang tua mata debata hasang hiat amat tadi batama masuk-masuk kamu gabe rumah tangga sitiruk kamu di jolo nami di jolo ni natoro lumubima nang di jolo ni Tuhan jadi dison hupasahat kami do uluson asa ulus munamon gabe si palambok dinas niari jala ulus si pangalimon di mo niari asa jadi songonima di hohela dison hupasata ni do mandar imana ho di guari mo mandar ke bolo kami marpesan hula-hulang umana gabe si pakyong mo mula do nga kaparadato di hamuna mardugat tubo songoni do dia